Ito, ini dito. Gilid. Patay. Next to to. Ano to? Tekto nila. Aman. Sige, talunan nyo. Napin pa. Nakuha sa likuran. Ito, isang speed ulit. Hiwi dito. Back tayo, atas tayo. Baba tayo, baba. Back na. Paglunan mga kapatid. Ano tayo, inuuna. Baba muna, baba. Dali. Baba kayo, baba. Back. Ready. Baba na tayo. Relax. Baba na, sabing baba. Wag na yan. Ito, Kura, uwan. Ayuno. Ayos. Hindi, una. 5-5 tayo, 5-5.